Pertanyaan nomor 12 ada 5 kata kunci. Yang pertama to stretch yang artinya merenggangkan, yang kedua to crack yang artinya menimbulkan bunyi ya. Konteksnya ini adalah ketika kita dipijat daerah sendi-sendi punggung kita gitu ya. Mereka bisa menimbulkan bunyi ya pada sendi-sendi tersebut, itu namanya to crack dalam bahasa Inggrisnya. Kemudian yang ketiga adalah back, punggung. Yang keempat to perform, melakukan atau menyelenggarakan. Dan yang kelima relaxing treatment, perawatan yang merilekskan. Oke, kita mulai. Pertanyaannya adalah normally when I do massage, the therapist stretches and cracks my back. Ya, normally when I do massage, the therapist stretches and cracks my back. Can you do cracking? Jawabannya, well, since we don't do cracking and we only perform relaxing treatments to help improve your blood flow, and relax your muscle, ya, to help improve your blood flow and relax your muscle. But I will try my best to do cracking for you. Oke, pendek ya. Kita lanjut ke video berikutnya.